comisario López? Detective Rubio. Ay, qué bueno que llegaron. ¿Sabe qué? Era una cosa de loco. Se escuchaban gritos, golpes. Era como si estuvieran matando a alguien. ¿Pero usted escuchó bien? ¿Se entendía lo que ellos hablaban? No, más o menos. Lo que alcancé a escuchar es que gritaba alguien y decían: ¡vengan! ¡Salgan de una vez! ¡Muestren la cara! ¿Y vio salir a alguien? No. Rubio. Mira. Ahí está. Está muerto. Llama al fiscal. Sí, comisario. Mi casa está hecha de ausencias, por una razón que nunca pude comprender. Aquí mi cuerpo se fuga, se evade, se arranca del límite de las miradas, de los que establecieron las reglas del juego, las tablas de la ley. Mi infancia eran esas sombras que bosquejaban a lo lejos un niño que se perdía para siempre en el paisaje. A fin de cuentas, amigos perdidos y el dolor. Y tú, como siempre, has estado solo.